Tere! Mina tahaksin lugemiseks soovitada üht oma kunagist lapsepõlve lemmikteost Soome-Rootsi autori Tove Janssoni Ohtlikku jaanipäeva. Minu arvates see on teos, mis kindlasti lugeja vanust ei küsi. Loodetavasti olete te kõik lugenud kunagi mõndagi Tove Janssoni Muumitrolli lugu või muud teost. Kui neid lapsena lugeda, siis kahtlemata lummab see värvikate tegelaste galerii, lõbusad, soojad, südamlikud lood, soe huumor. Ja täiskasvanuna lugedes, nüüd taas avastades neid teoseid, olen avastanud, kuidas autor on siia vahele peitnud hästi targalt nii mõndagi, mis on suunatud just täiskasvanud lugejale. Nii et omamoodi võib see aidata peegeldada nii mõndagi meie praegusest elust. Aga miks ikkagi just see ohtlik jaanipäev kõikidest Janssoni teostest soovituseks pakkuda? Mulle tundub, et just praegu see on iseäranis kõnekas teos tundmatute oludega toimetulekust, kuivõrd ka kõik need tegelased siin toimetavad maailmas, mis on neist endist suurem teadmatust ja tundmatust täis. Aga selle teadmatuse juures on minu meelest kõnekas see seik ja asjaolu, et me saame ka selle tundmatuse sees oma maailma ikkagi ise kujundada ja meeles pidada, et lähedasi mõttes hoides on kindlustunnet võimalik juurde luua. Ma väga hindan, kuidas Tove Jansson sugugi ei häbene esile tuua sellist üksteise mõistmist ja ilu loomist omaette väärtustena. Ja mis seal salata, omaette on teatrimaailm ka siia päris suurel määral põimitud, mis on praegu mulle meelde tuletanud, kui ilus on teatri looming ja selle elluviimise selline keerukas, pingutust nõudev ühisprotsess, milliseid maailmu see võimaldab luua. Ma loen teile siit ühe osa. Üleskistud puud ja põõsad triivisid neist mööda. Kärud ja leivakünad, vankrid ja kalasumbad, sillad ja tarad purjetasid neile järele. Tühjad või pilgeni täis merehädalisi. Aga kõik need olid liiga pisikesed elutoa mööbli jaoks. Äkitselt viskas papa kaabu nagisse ning jäi teraselt lahesoppi silmitsema. Merelt triivis sinnapoole midagi kummalist. Papale paistis päike silma ja seepärast ei saanud ta selgust, kas see oli midagi ohtlikku. Kuid suur see igatahes oli. Piisavalt suur, kas või 10 elutoa mööbli ning veel suurema perekonna tarvis. Alguses näis see võimsa purgina, mis pidi ääre pealt põhja vajuma. Seejärel sarnanes see serviti seisva teokarbiga. Muumipapa pöördus perekonna poole ning lausus. Ma arvan, et me saame hakkama. Loomulikult saame me hakkama, vastas muumimamma. Nüüd oli veider asjandus ligemale triivinud. See pidi olema mingisugune maja. Üleval teokarbikujulisel katusel paiknesid 2 kullast nägu. Üks neist nuttis ja teine naeris. Nende grimasside alt võis näha otse poolringi kujulisse tuppa, mis oli täis pimedust ning ämblikku võrke. Suur laine oli ilmselt kaasa rebinud terve seina. Mõlemal pool seda haigutavat avaust rippusid punased sametkardinad, mis kurvalt vees laperdasid. Muumitrolli papa jõllitas uudishimulikult mustavasse pimedusse. Kas keegi on kodus, hõikas ta ettevaatlikult. Keegi ei vastanud. Nad kuulsid vaid lahtisi uksi lainetuses kinni mütsatamas ning nägid tolmurulle üle tühja põranda edasi-tagasi veeremas. Ma loodan, et nad ikka kuidagiviisi tormi eest varjule said, ütles muumimamma. Head lugemist!